Mustang buhay-buhay. Blessed Sunday. Ingaw man. Simba itong mga brother and sisters, oh. Luto man. May ugto sa ta. Naning matrix dribay. Hapsay kalinaw. Balanse. Ang matrix dari brother. So kay hapsay man mukaon sa ata. Maano ulam? Fritada. Ha? Fritada? May ulam talaga. To. Wala ko yan, Jeff. Papanros. Huh? Wala na. Diretso na ni. Rab ni Rab. Daw? Ha? Bless in love, brother, sister.